Panalangin miya pansaming baitan at di sablang bansa diyan mong kapayapaan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. King lagyuningig pa, poning anak, ang poning Diyos, Espiritu Santo. Magkumpisal ko, King Diyos, sa mayupayang tutu, at kaya kayo kapatad, uling mi kasala kong bina, king isip, amano at dapat, at miyaya liwang kakulangan. Ulinitay pangingapuko kang Santa Mariang Kapilanman Birhen, karing sablang anghel ang pong santo, at kaya kayo kapatad, ingipanalangin niyo ko, King Diyos, ang ginuta mo. Kinoy busni mo reng labi ko. O Diyos ko, umekang sumaob ka ako. Sasalpantaya ko, King Diyos, igpang mayupayang tutu, linalang King Banwat yato, at kang Yesu Kristo nga nakabugtong ginuta mo. Pengagliking upayaning banalay Espiritu, mi bayit ka Santa Mariang Birhen, lina sa lalam ng upayang Poncio Pilato, mi pa ako King Cruz, mete at mikutkut, tinipaya ka ring mete, King Katlungaldo, sinubliyang mebye, pepay tasya banwa, makaluklok wananing Diyos, igpang mayupayang tutu, ibat ka rin magbalik yan naman keti, bang mukum ka ring mabye, ampong mengamate. Sasalpantaya ko, King Banalay Espiritu, King Santa Iglesia Katolika, King Pangasamakding Santo, King Pangapatawad na ring kasalanan, King Pangasublirang mieding mete, at King Bie alanganga. Amen. Igpami at kabanwa, misambanyang lagyo mo, tatangkya kaming kayarian mo, mipamintuan in loob mo, keti sulip antibanwa. Inka kanan mi king aldoldo, ibiya mo kaya kami king aldongeni, ang poni patawad may sala mi kaya ka, anting pamatawad mi kareng may kasala kaya kami, ang mo kaya paisaul kentok suno, igapos mo kami sa blang marok, amen. Bapo Maria, mit mo ka po king grasya, inginong Diyos at tsukeka, nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya panamaning bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, panalangin mo kayong makasalanan, ngenit kayong oras ng kamatayan ni amen. Bapo Maria, mit mo ka po king grasya, inginong Diyos at tsukeka, nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya panamaning bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, panalangin mo kayong makasalanan, ngenit kayong oras ng kamatayan ni amen. Bapo Maria, mit mo ka po king grasya, inginong Diyos at tsukeka, nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya panamaning bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, panalangin mo kayong makasalanan, ngenit kayong oras ng kamatayan ni amen. Ingmumunang misteryo ning lungkot, ing pamanalangin ng Jesus king mula ning Getsemani. Igpami at kabanwa, misambanyang lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, mipamintuan ning loob mo, keti sulip antibanwa. Inka kanan mi king aldoldo, ibiya mo kaya kami king aldongeni, ang poni patawad mi sala mi kaya ka, anting pamatawad mi kareng mi kasala kaya kami, yan mo kaya paisaul kentok suno, igapos mo kami sa blang marok, amen. Bapo Maria, mit mo ka po king grasya, inginong Diyos at tsukeka, nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya panamaning bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, panalangin mo kayong makasalanan, ngenit king oras ng kamatayan ni amen. Bapo Maria, mit mo ka po king grasya, inginong Diyos at tsukeka, nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya panamaning bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, panalangin mo kayong makasalanan, ngenit king oras ng kamatayan ni amen. Bapo Maria, mit mo ka po king grasya, inginong Diyos at tsukeka,
Nuan ka karing sablang babayi, at nuan niya pa naman yung bunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, panalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo ka po king grasya, ing ginong Diyos at tsuke ka. Nuan ka karing sablang babayi, at nuan niya pa naman yung bunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, panalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo ka po king grasya, ing ginong Diyos at tsuke ka. Nuan ka karing sablang babayi, at nuan niya pa naman yung bunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, panalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo ka po king grasya, ing ginong Diyos at tsuke ka. Nuan ka karing sablang babayi, at nuan niya pa naman yung bunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, panalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo ka po king grasya, ing ginong Diyos at tsuke ka. Nuan ka karing sablang babayi, at nuan niya pa naman yung bunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, panalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo ka po king grasya, ing ginong Diyos at tsuke ka. Nuan ka karing sablang babayi, at nuan niya pa naman yung bunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, panalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo ka po king grasya, ing ginong Diyos at tsuke ka. Nuan ka karing sablang babayi, at nuan niya pa naman yung bunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, panalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo ka po king grasya, ing ginong Diyos at tsuke ka. Nuan ka karing sablang babayi, at nuan niya pa naman yung bunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, panalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Ligaya king igpa, ligaya king anak, ligaya king Diyos, Espiritu Santo. Ati mo si Jara Rigay, ba't king kamumulan ngayon at kapilan man manggamang kimbiyela nangga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan ni. Iligtas mo kami ng apiling impyerno. Iuli mo sa puligaya banwa, sa Blancladua, lalong-lalo na remangailangan kingkekang pakalulo. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Ing kaduang misterios ning lungkot, ing pangabatbat ng Jesus. Ipami at yung kabanwa, misamba niya ilagyo mo, datang kaya kami kayaran mo, may pamintuan ni loob mo kaya tisuri, pantibanwa. Ing kakanan mi kingaldo-aldo, ibiye mo kaya kami kingaldo ngini, at ipatawad mo kaya kami ding sala mi kaya ka, anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Mangaye mo kaya pay Saul king tukso, nunay kabus mo kami king sablang marok. Amen. Bapo Maria, no kapuking grasya, ang ginong Diyos at yukeka, nuan ka rin sa blang babay, mo niya pa naman, bunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, yung duning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, no kapuking grasya, ang ginong Diyos at yukeka, nuan ka rin sa blang babay, mo niya pa naman, bunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, yung duning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, no kapuking grasya, ang ginong Diyos at yukeka, nuan ka rin sa blang babay, mo niya pa naman, bunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, yung duning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, may kapuking grasya, ang ginong Diyos at yukeka, nuan ka rin sa blang babay, mo niya pa naman, bunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, may kapuking grasya, ang ginong Diyos at yukeka, nuan ka rin sa blang babay, mo niya pa naman, bunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, may kapuking grasya, ang ginong Diyos at yukeka, nuan ka rin sa blang babay, mo niya pa naman, bunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, may kapuking grasya, ang ginong Diyos at yukeka, nuan ka rin sa blang babay, mo niya pa naman, bunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan,
ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, makapuking grasya, ang ganong Diyos at yukeko, luwan ka ka rin sa blang babay, mo niya pa naman, ang bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, makapuking grasya, ang ganong Diyos at yukeko, luwan ka rin sa blang babay, mo niya pa naman, ang bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, makapuking grasya, ang ganong Diyos at yukeko, luwan ka rin sa blang babay, mo niya pa naman, ang bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, makapuking grasya, ang ginong Diyos at yukeka, luwan ka ka rin sa blang babay, mo niya pa naman, ang bunga ng atyan mo, Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligay king igpa, ligay king anak, ligay king Diyos, Espiritu Santo. Antimoy sa Zara Ligaya, ibat king kamumulan, ngenit kapilan man, manggaman king bie alanganga. O Amen. Jesus ko, patawaran mo rin kasalanan ni, iligtas mo kami ng pining impyerno, Yulio po sa ligay banwari sa blang kaladwa, lalong-lalo na rin mga kailangan king kekang pakalulu. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Ikatlong misteryo ning lungkot. Ingpangaputungan ng Jesus king koronang suksok. Igpami at kabanwa, misamban niyang lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, mi pamintuan ning lub mo, kaya tisulip antibanwa. Inka kanan mi king aldoldo, ibe mo kaya kami king aldong ngeni, amponin patawad mi sala mi keka, anting pamamatawad mi kareng mi kasala kaya kami, may mo kaya paisaol kaya tukso, nung igapos mo kami sa blang marok. Amen. Bapo Maria, mit mo kapuking grasya, inginong Diyos at yukeka, nuwan ka ring sablang babay, at nuwan niya pa naman yung bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, panalangin mo kayong makasalanan, ngenit king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kapuking grasya, inginong Diyos at yukeka, nuwan ka ring sablang babay, at nuwan niya pa naman yung bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, panalangin mo kayong makasalanan, ngenit king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kapuking grasya, inginong Diyos at yukeka, nuwan ka ring sablang babay, at nuwan niya pa naman yung bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, panalangin mo kayong makasalanan, ngenit king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kapuking grasya, inginong Diyos at yukeka, nuwan ka ring sablang babay, at nuwan niya pa naman yung bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, panalangin mo kayong makasalanan, ngenit king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kapuking grasya, inginong Diyos at yukeka, nuwan ka ring sablang babay, at nuwan niya pa naman yung bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, panalangin mo kayong makasalanan, ngenit king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kapuking grasya, inginong Diyos at yukeka, nuwan ka ring sablang babay, at nuwan niya pa naman yung bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, panalangin mo kayong makasalanan, ngenit king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kapuking grasya, inginong Diyos at yukeka, nuwan ka ring sablang babay, at nuwan niya pa naman yung bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, panalangin mo kayong makasalanan, ngenit king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kapuking grasya, inginong Diyos at yukeka, nuwan ka ring sablang babay, at nuwan niya pa naman yung bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, panalangin mo kayong makasalanan, ngenit king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kapuking grasya, inginong Diyos at yukeka, nuwan ka ring sablang babay, at nuwan niya pa naman yung bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, panalangin mo kayong makasalanan, ngenit king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kapuking grasya, inginong Diyos at yukeka,
Nuwan ka ring sablang babayi at nuwan niya panamaning bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, panalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras na kamatayan ni Amen. Ligaya king igpa, ligaya king anak, ligaya king Diyos Espiritu Santo. Antimoy sa jara ligaya, ba't king kamumulan ngayon at kapilanman manggamang kimbiyela nangga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo rin kasalanan mi, iligtas mo kami king apining impyerno, yuri mo po sana ligay banwa rin sa blang kaladwa, lalong-lalo na rin mga kailangan king kekam pakalulu. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Ing kapata misteryos ding lungkot, ing pamamusa ng krus, Jesus. Ipami at yung kabanwa, misamba niya ilagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, may pamintuan ni loob mo kaya tisulip antibanwa. Ing kakanan mi, king Aldo, ibiye mo kaya kami king Aldo ngeni, at ipatawad mo kaya kami ding sala mi kaya ka, anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Mga mo kay pay sahol king tukso, nunay ikabos mo kami king marok. Amen. Bapo Maria, nung kapuking grasya, ang ginong Diyos at ka, doon ka rin sa blang babay, mo niya pa naman, ibunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, nung kapuking grasya, ang ginong Diyos at ka, doon ka rin sa blang babay, mo niya pa naman, ibunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mukha po king grasya, ang ginong Diyos at ka, nuwan ka rin sa blang babay, mo niya pa naman, ibunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mukha po king grasya, ang ginong Diyos at ka, nuwan ka rin sa blang babay, mo niya pa naman, ibunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mukha po king grasya, ang ginong Diyos at ka, nuwan ka rin sa blang babay, mo niya pa naman, ibunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mukha po king grasya, ang ginong Diyos at ka, nuwan ka rin sa blang babay, mo niya pa naman, ibunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mukha po king grasya, ang ginong Diyos at ka, nuwan ka rin sa blang babay, mo niya pa naman, ibunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mukha po king grasya, ang ginong Diyos at ka, nuwan ka rin sa blang babay, mo niya pa naman, ibunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mukha po king grasya, ang ginong Diyos at ka, nuwan ka rin sa blang babay, mo niya pa naman, ibunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mukha po king grasya, ang ginong Diyos at ka, nuwan ka rin sa blang babay, mo niya pa naman, ibunga ni ngatyan mo, Jesus. Ligaya. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king igpa, ligaya king anak, ligaya king Diyos, Espiritu Santo. Antimoy sa jarang ligaya, ibat king kamumulan, ngenit kapilan man, manggamang king biya alanganga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo rin kasalanan mi, iligtas mo kami nga pining impyerno, yuli mo po sana ligay banwari sa blang kaladwa, lalong-lalo na rin mga kailangan king kekang pakalulu. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Kalimang misteryos ning lungkot.
ing pangamate ng Jesus, King Cruz. Igpami at kabanwa, misambanyang lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, mi pamintuan ng lub mo, keti sulip, antibanwa. Ing kakanan mi, King Aldo, ibigay mo kaya kami, King Aldong Eni. Ang poni patawad mi, sala mi kaya ka. Ang ting pamatawad mi, kareng mi kasala kaya kami. E mo kaya paisaol kaya tokso, no igapos mo kami sa Blang Marok. Amen. Bapo Maria, mit mo kapuking grasya, inginong Diyos at kaya ka, nuan ka ring sablang babay, at nuan niya pa naman yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, panalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ni kamatayan ni Amen. Bapo Maria, mit mo kapuking grasya, inginong Diyos at kaya ka, nuan ka ring sablang babay, at nuan niya pa naman yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, panalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ni kamatayan ni Amen. Bapo Maria, mit mo kapuking grasya, inginong Diyos at kaya ka, nuan ka ring sablang babay, at nuan niya pa naman yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, panalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ni kamatayan ni Amen. Bapo Maria, mit mo kapuking grasya, inginong Diyos at kaya ka, nuan ka ring sablang babay, at nuan niya pa naman yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, panalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ni kamatayan ni Amen. Bapo Maria, mit mo kapuking grasya, inginong Diyos at kaya ka, nuan ka ring sablang babay, at nuan niya pa naman yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, panalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ni kamatayan ni Amen. Bapo Maria, mit mo kapuking grasya, inginong Diyos at kaya ka, nuan ka ring sablang babay, at nuan niya pa naman yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, panalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ni kamatayan ni Amen. Bapo Maria, mit mo kapuking grasya, inginong Diyos at kaya ka, nuan ka ring sablang babay, at nuan niya pa naman yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, panalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ni kamatayan ni Amen. Bapo Maria, mit mo kapuking grasya, inginong Diyos at kaya ka, nuan ka ring sablang babay, at nuan niya pa naman yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, panalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ni kamatayan ni Amen. Bapo Maria, mit mo kapuking grasya, inginong Diyos at kaya ka, nuan ka ring sablang babay, at nuan niya pa naman yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, panalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ni kamatayan ni Amen. Bapo Maria, mit mo kapuking grasya, inginong Diyos at kaya ka, nuan ka ring sablang babay, at nuan niya pa naman yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, panalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ni kamatayan ni Amen. Ligaya king igpa, ligaya king anak, ligaya king Diyos Espiritu Santo. Ante mo sa jara ligay, bat king kamumulan ngayon at kapilan man manggamang kimbyela nangga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo rin kasalanan ni. Ligtas mo kami nga pining pierno. Yuri o po sana ligay banwari sa Blancaladwa. Lalong-lalo na rin mangailangan king kekang pakalulo. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Bapo Reina. Reina. Bapo Reina, indong mapamakalulu, biye ang pogyo mo, mga panaligan mi. Bapo Reina, ikang ausan mi, ikang pepalakwan na anak ng Eva, ikang pangis na wanming malalam, daralong ke mga tatangis, keniking kari naming luwa. Nga mo na Reina, patulunan mi, balikdan mo kami karing matamong mapamakalulu, ang ponong mapupus na ing pangalako mi ke ni sulip. Pakit may kaya kami i Jesus, bungang masampat ni atyan mo, o mapamakalulo, o Santang Marian Birhen, amayo mo. Ipanalangin mo kami, o Santang Induning Diyos. Mami nga ituliran na bang nanin pengako ng Yeso Kristong ginuta mo. Panalangin. O Diyos ming malugod, ang patning bugtong mong anak, king biyena kamatayan at pangasubli ng mebye. Peki kita ne kaya kami ing ablas ning biye alanganga. Daptan mo sapo, king pauli ning pamigaga na kami, karing misterios ning kasantusan-tusan na rosaryo ning Birhen Maria.
tuldan ming kamtaning pangako na, alang-alang king mesabi ng Heso Kristong ginumi, at anak mong mabibiye at mag-ari kambe mo, ila ning Espiritu Santo, manggaman king biye langanga. Bapo Maria, mit igpami at kabanwa, misambanyang lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, mi pamintuan ni lub mo, kaya tisulip antibanwa. Ing kakanan mi king aldoldo, ibiya mo kaya kami king aldongeni, amponin patawad mi sala mi kaya ka. Anting pamawatawad mi, kareng mi kasala kaya kami. E mo kaya paisaul kentokso, nagigapos mo kami sa blang marok. Amen. Bapo Maria, mit mo kapuking grasya, ang ginong Diyos at ka. Nuwan ka karing sablang babae, at nuwan niya panamanin bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, panalangin mo kayong makasalanan, ngenit king oras ng kamatayan ni Amen. Ligaya king igpa, ligaya king anak, ligaya king Diyos, Espiritu Santo. Ante mo sa jara, ligaya, ba't king kamumulan, ngenit kapilan man, manggamang kimbiyela nangga. Amen. Igpami at kabanwa, misambanyang lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, mi pamintuan ni lub mo, kaya tisulip antibanwa. Ing kakanan mi, king aldoldo, ibigay mo kaya kami king aldongeni, amponin patawad mi, sala mi kaya ka. Anting pamawatawad mi, kareng mi kasala kaya kami, mo kaya paisaul kentokso, nagigapos mo kami sa blang marok. Amen. Amen. King lagyo ning igpa, amponing anak, amponing Diyos, Espiritu Santo. Amen. Talakad tapo. Ampunan mo ko, induko. Ituro may dalan ko. Paningalimbuyo, aligtasan ko. O Reyna ning banwat yato, at ning pamilya ko. Ampunan miya naman basang minwan yan. O induko, baliktan mo, ininang kabilyan ko. Nais ko sana kalma may nono, king kabaning biyeko. Virgen Maria,
mit nung grasya, kanaku pumunta ka. Banaku kanita, miuli ku banwa. Lagyunig pa ang puning anak, ang puning Espiritu Santo. Ginoo kong Heso Kristo, Diyos, 10 taon tutu, igpako at menupus kako. Makasiglod kong arap ng kakatas-katasan mong kadyosan. Lalam ng maragula ka panisyan, kimpami kasala ko keka. O Diyos kong mangintulid, lubos kisablang lugod ko, kingalang hanggang mong pakalulu. Panayang kong tanggapan ng kapatawaran king kasalanan ko. King kasaupaning malmong grasya, tatanto kong ikumpisal ang kasalanan ko at magparati kim pamibayong be, umanan mo ko kimbiay iti o Gino, dapat patawaran mo ko para mangintulid kimbiay alanganga. Sopan mo kong gawa keng imbiya ko, meto nga maulagang apamagdaon kapag larinan, kiksablang kasalanan ko, at ding sablang tao. Kaniting novena kang Maria Indumo, Reyna ng Santo Rosario, sopan mo ko, ban lalong milusok yung lugod ko keka, at ban asoy wanda ka kimbi mong kalawsan na loob, dinan mo ko pong grasyang mi, at manatiling susuyo keka, at king anak mo, ang gaking kamatayan. Amen. Panalangin Aldoldo. O mapaglunos sa Virhen, o lusok maluguda indo, makatula ka rin maliligalig, santungan ding makasalanan, talapamilatan king Diyos at karen tao. ikaing daong ng Noe, king albog ning kasalanan, ikaing pangasublian mi king Diyos, ikaing patipating magdalaking sanga ning olivo ning kapayapan. Antimong kausan ning kekang lugod indu, binyeme king yato ing devotion king Santo Rosario, kapamilatan ng Santo Domingo, king uli niting devotion, ding pagano sinal pantayala, ding salang ning Santa Iglesia ning Ginoo, migbalik lalub, at ing sosyedad meumanya. Reyna ning Santo Rosario, mamaos keking kekang kasaupan, ikaing mekapasuko karing hanggang maling katuruan ke ni king yato. Iligtas me punge ni ingkekang balayan, karing silo ning demonyo. Maraguling lugod mong pepakit king kaming bansa, ulingin yang ding kasalang ning relihiyon katolika, pignasan ding samsaman ingkekeng kasalpantayanan. Ika po, liligtas mo kami, king kapamilatan ning metong amala, itiyapin ing labanan ning naval. Nung inya naman, pengayin tuliran mo, ing mayawos kang Reyna at Indo ning Pilipinas. Balikdan mo po, king kang pakalulu, retang apatukinan ning marok akasalang, bangulutan da ing karelang kamalyan, at magbalik na la king pamisan metong king katutuan katoliko. Aslaganan mo puring manungkulan king kaming bansa. Banlalam ning banal mong pamanayid, pamahalan de iting labwad, antimong tune, Kristiyano. Gisingan mo po kaming sabla, ing pamagaral king kaming kasalpantayanan, ing pamanupad karing kautusan, at ing pamananggap karing sakramento, alalong kailangan king tunebye Kristiyano. Antining mayayaos keng bininyagan king kekang pamamilatan, pagdasan mi naman ing mi antimong mangayap mong anak, lalam ning kekang pamananpun. Ing kapamilatan ning kekang Santo Rosario, antimong anak amalugod keka, manalig keng miras king kayarian banwa, anong no ika ing Reyna, ati Kristo yaing ari,
manggaman king alanganga. Amen. Ganakan yu sapo, King kapilanman, ememerandam o kabanal-banalan a Virhen Maria, ingatsu kataw mo man, linapit pepayampon, menigapu at menyawad king kekang sao, imipabustan niya. Ako meto nga palpikasalan, mesikan kulob kaniting kapanwalan, lalapit ko kekaw indong Virhen de Virgenes, kekay kupo dururup, arap yu yuneko kindaray. O induning Diyos, e sapo pisaw wili ding kakong amano, nune bagkus malam mo pong pakiramdaman, mangga apyanan. Amen. Mumunang Aldo, Reyna ng Santo Rosario, induning Pilipinas, at patulunan ng Balenmi. anti mo nga nakadalagita, tinggap meng mitmong ganaka, inganyaya ning Anghel Gabriel, para maging indo na kang Kristo. Ika, agad-agad mong pekibat. Ani kong alipan ning Gino, malyari kabod ka na ko, antiying gingkas mong amano. Kabod binyemo ing pakibat mo, ing Diyos pikatawan yang tao, at pigmulan na ing pamanatbos na kiyakatamo. Ing verbo, mi katawan yang tao, at may kisaot ya kiyakatamo. Ibili mo ko lalamning kayampunan mo, saupan mo kong makitulad king kabanalan mo, at malagwa ko sanang tupad king kausukan ning Diyos. Ituro mo kong maingulot king sarili ko, king pamanyuyo kang Kristong anak mo. Ituro mo kong munye at eko kwenta king alaga, makipagpamulat elalawe karing sugat. Magobra at emanintun painawa, at isugo ding biyeko at emanayang kayablasan. Nung emo ing kanuanan ning pamanupad king kaburyan ning Diyos, at pamanuki king bakas ng Kristong, mengabos ka na ko. Amen. Itaning udyang labuad, maragulyang tutupalad, uling karinya misapak, ingindunin Diyos anak. King kasalanan ng Eva, ditman bakasala kaya, o iniingalang kalupa, ning kaya kambye o Maria. Pudyan taya, Maria Santissima. Kapurian kaya ka kapurian o induming maligaya. Maria, indung malam, miras kaya kang kamatayan, ing uli ning kasalanan, nunyaning grasya mong sakdal. Ginong Diyos ay pabanwa, kay William ng kaya kang grasya, ding anghel tinubod nala, banwa raka idala. Kapurian, pudyan taya, i Maria Santissima, kapurian kaya kakapurian o induming maligaya. Yato malatine man, king ningning mong ampon ninang, inya imbanwang kayaryan, yapa intune mong lugal. Bayo ya minukyat banwa, in Virhena Santissima, karengalang anggang metong gepa, ametong musang reynara, pudyan taya, i Maria Santissima. Kapurian kaya kakapurian o induming maligaya. In Diyos kaya pema minto, imipok ka ketang trono, bang paralpak kimbitis mong, inligaya ating yato. At reynara ka ring reynara ka ring kaladwa, at ika ing reynang banwa, reyna ka manggaman king alanganga. Pudyan taya, i Maria Santissima. Kapurian kaya kakapurian o induming maligaya. Banwat siya tumatingas nga king kaluklukan mong matas. Mabibili mitalakad siping ning Diyos kaya kang anak. Ngening ketis sulip, ika anting tao binyemuya in Diyos natbala na ka, dela na ka banwang reyna. Pudyan taya, i Maria Santissima.
Kapurian kaya kapurian o induming maligaya. Maria, inyang biryan mo, kinuldas siya megin tao, bantangalan ing grasya mo, aalimbawa king yato. Grasya mo alang kapara, era asulat ng poeta, enaayap senim biasa, uling kapilas nim banwa. Pudyan taya, e Maria Santissima. Kapurian kaya kapurian o induming maligaya. Inlabwad ng Pilipinas, impibadya ng laganas, karimbundok ilang malad, anting ginto at perlas. Dapat kanyang matimbang pa, imetong kimpibandyana, aliwa yapin ito, pamanampu ng Maria. Pudyan taya, Maria Santissima. Kapurian kaya kapurian o induming maligaya. Nuan ng dang kalinisan mo, kapilan man sa induko, pablasang ingkabod gino, mewilya king yubo mo. King Judea, ikang Rosa, king kabinyagan, ligaya. Maging tala nakasana, ning melili kong kaladwa. Pudyan taya, i Maria Santissima. Kapurian kaya kapurian o induming maligaya. Tauling panalangin Aldoldo, Reyna ning Santissimo Rosario. Santungan ning mabilog a ketawan, magpakumbaba keng dururup arap ning kekang trono, lubos manalig king tanggap keng pakalulu, grasya, kasaupan at kayampunan. Eking makuyad ming pangaintuliran, nune bukod mo maragul ng kayapan, ning puso mong indu. Malunos kasapo, king pakalagana pakasiran, king kaladwa, at katawan, at king kasakitan, at kalungkutan, daring epa bilang ataw. Induning pakalulu. Pamilatan mo para kaya kami, ing kayapan ibat kin Diyos, at tanggapan mila sana detang grasyang makasaw kin pamagsadya, pamitang ka at pamipatibe kaniting kapayapan. Reyna ning kapayapan, ipanalangin mo kami at ibiyen mo king yato, king bansami, lalo na king parokya at balenmi, ing kapayapan at pagdulapan ding sabla, ing kapayapan king katutuan, king katuliran at ting lugod ng Kristo. Katatulian, Reyna ning banwa. Antining Santa Iglesia, ating meto ketawan, king pangatugalaling, king pangatagulaling da king sagradong puso ng Jesus. Lubos ing kapanaligan da keya at meging tandaya para karela, king pamagwagi at pangaligtas. Makanyan mo naman, ikaming magtagulaling kekeka, o Reyna at Indumi, baning lugod mo at ampun, piraplan ning idatang impamagtagumpe ning kayarian ning Diyos, at banding sablang bansa, king pamisan metong daking kapayapan, ibansag dakang nuwan. At kambe mo, ikulisak deng masikan, ingalang sukad a magnificat ning ligaya, lugod at kapasalamatan king Diyos, anong kenula mo kabud manakit kanwanan at kapayapan. Aduan tamo po ngeni, ing kayaduanan tamo kening kaniting novena. Bapong Maria, may mo kaking grasya, ing ginon Diyos sa tsukeka. Nuan ka kares sa blambabay at wanya pa naman yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induan Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngayon ang pongking oras ning kamatayan ni. Amen. Bapong Maria, may mo kaking grasya, ing ginon Diyos sa tsukeka. Nuan ka kares sa blambabay at wanya pa naman yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induan Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngayon ang pongking oras ning kamatayan ni. Amen. Bapong Maria, may mo kaking grasya, ing ginon Diyos sa tsukeka.
Nuan ka karasablang babay at wan niya panaman ng bunga ng tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ni Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngeni ang pongking oras ning kamatayan mi. Amen. Ingginu mantabeyo kaya katamo, Amen. king lagyuning pa amponing anak, amponing banal na espiritu. Amen. Talakad tapo. Induma ko ke kalalakwan ko kalatwat puso ko indumamon ko yasang ka kung bakal, ing pamamilatan mong mal, bakong aligtasan, sablang karokan. Nung yaing bakal ko, kalamat lugod mo, daigan kong tukso, keting yato, mamon ko arap mo, magbalik na sako. Ibiyemo ka kuwi lugod mo.
Let us pray the Angelus. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The angel of the Lord declared unto Mary, And she conceived by the power of the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Behold the handmaid of the Lord. Be it done unto me according to your word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. And the Word was made flesh, And dwelt among us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God, That we may be made worthy of the promises of Christ. let us pray. Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ, your Son, was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, to the same Christ, our Lord. Amen. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Before we begin our Eucharistic celebration, may we remind all our Mass goers to wear your face mask properly throughout the Mass. May we request the congregation to actively participate in responses, prayers, and songs during the Mass. Thank you. Our Mass presider is Reverend Father Marcelino Mandab.
the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the communion of the Holy Spirit be with you all. And with your spirit. My dear friends, let us acknowledge our sins and so prepare ourselves to celebrate the sacred mysteries. Together we pray, I confess to Almighty God and to you, my brothers and sisters, that I have greatly sinned in my thoughts and in my words, in what I have done and in what I have failed to do. Through my fault, through my most grievous fault. Therefore I ask Blessed Mary, ever Virgin, all the angels and saints, and you, my brothers and sisters, to pray for me to the Lord our God. May Almighty God have mercy on us, forgive us our sins, and bring us to everlasting life. Amen. Glory to God in the highest.
Let us pray. O God, who dispose in marvelous order ministries both angelic and human, graciously grant that our life on earth may be defended by those who watch over us as they minister perpetually to you in heaven. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. A reading from the book of Revelation. War broke out in heaven. Michael and his angels battled against the dragon. The dragon and its angels fought back, but they did not prevail, and there was no longer any place for them in heaven. The huge dragon, the ancient serpent, who is called the devil and Satan, who deceived the whole world, was thrown down to earth, and its angels were thrown down with it. Then I heard a loud voice in heaven say, "Now have salvation and power come, and the kingdom of our God, and the authority of his anointed. For the accuser of our brothers is cast out, who accuses them before our God day and night. They conquered him by the blood of the Lamb and by the word of their testimony. Love for life did not deter them from death. Therefore, rejoice, you heavens, and you who dwell in them." The word of the Lord. Thanks be to God. In the sight of the angels, I will sing your praises, Lord. In the sight of the angels, I will sing your praises, Lord. I will give thanks to you, O Lord, with all my heart, for you have heard the words of my mouth. In the presence of the angels, I will sing your praise. I will worship at your holy temple and give thanks to your name. In the sight of the angels, I will sing your praises, Lord. Because of your kindness and your truth, for you have made great love above all things, your name and your promise. When I called, you answered me. You build up strength within me. In the sight of the angels, I will sing your praises, Lord. All the kings of the earth shall give thanks to you, O Lord, when they hear the word of your mouth, and they shall sing of the ways of the Lord. Great is the glory of the Lord. In the sight of the angels, I will sing your praises, Lord. Bless the Lord, all you angels, you ministers who do his will. Alleluia,
The Lord be with you. And with your spirit. A reading from the Holy Gospel according to John. Glory to you, O Lord. Jesus saw Nathanael coming toward him and said of him, "Here is a true child of Israel. There is no duplicity in him." Nathanael said to him, "How do you know me?" Jesus answered and said to him, "Before Philip called you, I saw you under the fig tree." Nathanael answered him, "Rabbi, you are the Son of God. You are the King of Israel." Jesus answered and said to him, "Do you believe because I told you that I saw you under the fig tree? You will see greater things than this." And he said to him, "Amen, amen, I say to you, you will see heaven opened and the angels of God ascending and descending on the Son of Man." My dear friends, the Gospel of the Lord. Praise to you, Lord Jesus Christ. Maya pa, bengi po, kaya kayungan. Ikayo na mo. Amang may pabengi po. Tingali yata, may pimbengiran eh. So, for all you know, I was here last night for two important reasons. One is para to witness the momentous event that we celebrated last night, the unveiling of the sanctuary of the newly renovated altar of this very important and edifying structure in our archdiocese, in Pisamban, Maragul. Second is because I was asked to preside the first day of the novena, puri kang akiting altar, bangka nita po, ta mga tisod-tisod ko, uling bayo yata yung altar. Although this is not my first time to say Mass in this church. No? Yan. Tapos, kabang i-unveil and during the ceremonies, talagang mga pamulala la ring tao, pati mga pamulala ko. Kasi, for the information of the others, I am the parish priest of Macabebe, one of the worstly affected by the 2019 earthquake. No? Sabi nga sa amin kanita, na yung kaya kami kanong Pisamban is only 20% worthy. Specifically, o sabi technically, it is condemned. Metong niya kareng Pisamban na pagawa kayong kasalukuyan. At yung ikit kaya pining kay makanyan, wow, yan. Sabi ko sa sarili ko, sana all. Yan, eh. Sana all. Pero yung kayo, nandi ba po tao, Kenny? Sabi ko, sana all ako makanyan. Baluyo, at yung experience king sana all yan eh. Anyang bayo-bayo ko pa mong bagkay king Facebook. Minsan, ating kay makanyan, sinabi na makanyan tanga, ating big comment ka na ako. Sabi na makanyan, ay amo nga na makanyan. Bala mo wata, may something kayo katawan nga ran eh. Kaya ba't ating tutuking big comment, sana all nga na eh. Sana all nga na. Sabi ko, ano sana all nga na? Bala mo ata, alang salol nga makanyan eh. Ano nga lang salol nga makanyan? Kitang-kitang anak. Narin mo sabihin ng sana all nga makanyan. Sana, itong naning ikwanan nito, makanyan mo naman ng ega-na-gana. Sana all. Sana ita mo nga makanyan. Makanyan. Talaga masakit lapin ding wordings ngayon eh. Minsan naman, ating kaya makanyan, tanga lol nga na. Balok ngayon niya ako, kapag nagkas na nga ako makanyan eh. LOL, L-O-L pala. Sabihan, laugh out loud nga na. Itang kaya makanyan. Tapos sabi na medyo kasabi ka na, wapin na mo nga na, minsan
makayinis la rening magagamit ka rening kay. Minsan na nang makanyan, bayo-bayo kaya gagawin ng akong cellphone, nana. Kay batanyang kay, itang ating kakilala, balo kayong cellphone number na. And then, inawus ke, nga nang makanyan. Migring ya, may kibat. Kay ba't sabi ng makanyan, mig text ko, sana makayan ng kay, wala niyang kay, anak kalambat bahaya may kibat. Kay ba't niyang kay makanita niyang, kay, uling ene ata baloy ng kanakong number, inkebit na ketang kay, pakibat na, who you, na. Yung H-U, tapos U, letter U. Ne? Who you, nga na. Lon meaning, nga na kanako. Ot, ginrit kaya mo, ot kikiyak ya. Who, nga na makanya. Ne? Tanga, ngayon pala, who you. Ne? Who are you, nga na makanya. Ne? So, talking about this sana all and who you and LOL or laugh out loud, nang kayo makitang kaniting kay Aldawan, pag masusyan taya naman, may paintagon, kaya ning mumunang Aldo, ning kakatamong nobenaryo, king kakatamong patulunan in Nuana Birhen Santissimo Rosario, ala Nabal de Angeles. May paintagon, pag tayan naman, in kapiestan, dareng atlong arkanghel, ne? I Michael, I Gabriel, at Rafael. Dening atlo. Ne? So, dening atlong na reni, sabi mo yan, atin lang mo kabud lagyo, ingat chukarela, ne? Balo tamo, ing ugali da rening Hudyo, ketang ng panahon, at even in the biblical sense, all names, they bear a meaning. And the meaning brings good news. Mingke kang sarili, pakilala me. Kumilos ka, ban makilala ya, ingke kang pangatawo. Isan Rafael naman, he's the healer. Ng ating masakit, ang bakanta maging masikan, ingke kang pamikakatawan. And then, San Gabriel, yapin ing magdalang message. Good message, na makanyan, itang kaya makata. So, orin din kaya makata. At orin din atlong maulagang arkanghel, nakikatamong pigmasusyan, ating nasa ning Santa Iglesia, na rening atlong arkanghel, kalupad ring aliwang santong kikatamong pipintakasyan, yapin itang maging kalupatalasana, ne? Kalupatalasana, kalupa na mo, yung Birhen, sa tama kanyan. Ing Nuana Birhen Maria, ketang katamong to, tema, yapin ng peka malago, na. Tanggay, may pagkataman ng tota pulcra est Maria. Ne? You are totally beautiful, O Mary, ang makanyan. So, itang kaya patan. At ang beauty ng Maria, manalumpakan niya, aliwa ketang kayang itsura. Uling, ing amanwan ng beauty keni, naburi ng akit tamo, aliwa itang itsura na namalago, nune itang kayang pangatawo. Pangatawo na sabit na makanyan, makayaliwa, piyalimbawanan, dapat tukyan, dapat pakyapusan. O tayo maging sangkan nung bakit mayaw siyang malago. Uling deng malago, ilapin deng tutukyan, ilapin deng pakyapusan. Nung malago ka, ay kalago na. Nang sabianda, sana all. Pero kung matsura ka, kasura na, ikanamo. Sana all, ikanamo. Ano kaya, ne? Ang nakakarugoy makong, ang gamiyang mo na biyan, itong kaya makanita. Sabi ko makasarili ko, nung mabiyayay makot, ikit nining kaya nga dati sinabi ka na akong, among bala mo may santing ka. Kaya ba't nakalamig kaya, sabi makanyan, sana all nga na makanyan. Sana all nga na makanyan. Tapos sabi ko kan, sigurado ima ko makibat siya, makibat na sana all. Yamo nga na. Kung ima ko para ka kayo, peka masanting ako mo. Ako mo. Yapin po, sabihan, among may santing ka, ako mo. Sana all. Ito kaya makanita. Pero, king kay tamong ngeni, king Santa Iglesia, nakikatamo, itang sana all talaga. Sana all. Sana all, ilang pakyapusan tayo, ring mensahe na dadalada kay katamo, dening atlong arkanghel, ning karelang kapiestan, kaya katamong pagmasusyan ngeni. Gaganakan tala, unitang masanting at malagong katangian, ning balang metong karela. So, di mo halimbawa, Saint Michael, the Archangel, yung lagyo dati lang El keng taulin, El, Michael, Gabriel, Rafael,
tabat ang pangking Apocrypha at pang aliwang archangels. At nasabihan ng Judiel at ilang El ng tintawli. Ibig sabihin ng El, tintawli, yapin itang in the God, no? Yahweh. Yahweh. So, ibig sabihin, nung Michael, sabi naman kanyan, in kayang lagyo, ibig sabihin, magpakatotoo ka para king Diyos. In fact, in the first place, ala kang asa likod kayo. Ala kang asa likod kayo. Nyapin nung sabi mo kanya na, metong kang, sabi mo, buli mong ipakit na, metong kang tao na marangal, kailangan pakit mo marangal ka. Uling lelakan na kaning Diyos, anti mong mayap. Ating kayapan, metong yamo itang pamaging marangal, nakatangian, ning metong at taong mayap. Sabi mo kaya, nung sinabi ng gano'n, lelangan nakatamo ng Diyos at anyang melan lang tamo, anyang mibay tamo, sabi ng Diyos yung katamo, mayap ya. He was good, o he's good. O good, very good. Yan makanya, na? Anyang mibay chimbala metong, mibay chim Marcelino. He's good, very good. Beautiful. Ayan. Tayo makanya tanga kay na, emoy tanga, namo kabutikit itang kay, tang itsura. Nano may itsura ng metong anak kabayang bayit. May manakit talaga yung itsura na. Mataba, mapayat, maputi, maluto, and so on. Pero kabang daragulya, kanita mo pa mo patunayan na mayap ya. Mayap ya. Ulining, mga santing apanugali na kayang pakit karing taong makatangal kaya. Gabriel, nga makanya na. Gabriel. So, ikaya naman kanya the healer. Healer. So, nano yung hihil tamo kang Gabriel? At nang karakaling dapat tamong i-heal. Aliwa mo ding miyalibang sakit na etamo ba nun, no? Kan many batang ganing kasalukuyan. Aliwa mo ding miyalibang pandemic, kaya rayari na paning COVID. At yan naman yatang metong di pa or kahit na bating India. At yan naman bayo. Tayo makanya, tangakay. So, miyalibang kayo. Pero, subali kanita, dening bagay nga rin, nililipas na rin yung COVID. Palipas na. Pero enaburing sabihan, pabrenta na mo. Magkait tapa mo rin, nimingat tapa mo rin. Uling pamantapiyari yung COVID at yung pantutuki. Sabi do, they are a string of illnesses ng daratang. Tangkay mga pinyapin na kinakailangan maging kait tamo. Magpinta kasi tamo kang San Rafael. Baka nito itang mika healing tamo. Pero, most and foremost, dapat mahil kaya katamo, yapin kaya katamong pangatao. Uling ganaganang material, baging malilyari kaya katamo, manalumpakan la ketang nung nanong klase, kaya katamong pangatao. Anyapin nung kailangan tamong ating samasnan, nung kailangan tamong ating uluan, kaya katamong lipunan, mumunang dili, kaya katamong pangatao. Bakit dakala ring sakit ngeni? Walang dakalang tao ding alang masabal. Dakala ring taong maging matamad, makipagkaparang tao. Dakalang tao ding gagawang palso. Dakalang tao na dapat magbayo pero bisang magbayo. At orin niling dakala kailangan tamong samasnan, kinga tamong aldoldo pami biye. So more than anything else, we have to heal our personhood. Ang kakatamong pangatao. Kailangan maging masalese. And then, Gabriel. Gabriel, yapin ni Magdalang balita. So, Magdalang, nanodala ng balitang Gabriel? Basta balita? Marites yawari? No, iya Marites. Magdalang maya pa balita. Maya pa balita yung dadala na. So, itamo nga, ating tangkap pa siya magdalang balita. Yung problema mo, no tao mong anti kagaling mamili, karing kaya katamong babalita. Mayap yung balita, yung kaya katamong dadala, at sasabihan, o matsurang balita. Balitang makakayap o balitang makasira. Balitang magdalang kasngawan o balitang magdalang kasakitan. Balitang sisira o balitang kukumpuni. Pero anyang dinatang ni Gabriel, nagdalayang mayap a balita. At naning may pabatidala na, ing pangabait ning anak ning Diyos, king kapamilatan ning Juan a Birhen Maria. O itadala ng balita.
At mayaping balitang dala na uling king pangabait ng idi, mo karagdagan ni Jesus karing maging problema ng yato kasalukuyan. Ing dadala ng balita kang Maria, ing anak na kayang ibait, ing darat na ngayanak. Magdalahin mo ng mayap a balita at naibantay ito, kaligtasan in its totality and in its deeper sense. Kaligtasan. Kaligtasan king eganagan ng magdalang pasakit kaya katamo. Kaligtasan karing magdalang karulumduman kaya katamo. Kaligtasan karing bage na sisira king katang panlalawe king kaya katamong paintungulan. Kaligtasan iba't karetang pamaging makasarili. Anong no ka rin kailing bantamong nasa ning Diyos, niya lelangan na katamo at timong meto ang komunidad. Kaligtasan ketang kaya katamong pamaging sirapan lalawe ka rin ka para tamong tao. Ano no ka rin, king bandang tauli, isipan tamo, metong mo yung mayap, itamo. Nakadalasan naman, itamo yung peka matsurang balita. Ulinapin kaya katang pamaging makasarili. So, Gabriel, dinatang niya, magdalay masanting ang mensahe. Mayap a balita, king metong nga babae, amilagyan Maria. At niyo ni Maria ang itinin. So, Maria nasari king legwan. Sari king legwan. O, madalas, ipatama ka niyan, sari king legwan. Na ano? Tantalizing eyes, masanting akutis, aquiline nose, kissable lips. Makanya, ito yung tamang masanting balita. Buhok na alon-alon. Makanya, daping kulot-kulot yung makanyan. O ito yung sabi tamang legwa ng Maria. Masyado lang superficial data. E no pinsinan ng Diyos data kang Maria. Uling numakanyan mo yung paintunan na ng Diyos. E na kailangan ipadala Gabriel para pilinan paintunan ng babaeng ngaiti na magdalang masanting at malagong katangian. Na inglinawe na ning Ginoo kang Maria, yapin ing puso ng malinis. Anong no karin manibatan ing sala, na babye kasalan, para akit tayo, ing legwan ay alang kapara, king kayang pangataw. At Paulin na nito, inarining Diyos, oy ni, ing malambat ko ng paninayan. Oy ni, ing babaeng pengako ko, king kamumulan, na ning pangalalang na ning yato. O ining peka malagong babae na apili ko at pwedeng magdala at panibatan ning makatawang katawan ning kanakong anak ami katawang tao. Bakit ni Maria? Nung pibuburianan ning Diyos, pwede nang sabihan ka ring anghel, o hindi, bitbitan niya yung kanakong anak, dalaya king yato. Aliwa mo ding atlong anghel nakikatamang pagbasos yan ngeni. Pwedeng itubod. Dakala rin pwedeng nang itubod. Pero tayo ay makatinggewa na. Uling imburi na, yapin itang king kapamilya tanang Maria, akit tamo naman itang legwan na makasalikot. At aliwa mo itang legwan ay akakit na ning mata. Ing legwan na manalumpakan king panugali at pangatawo na ning balang tao. At muli sabihin nga na, nung Maria, ayang kami na itang makanitang kalidad, king kayang pangatawo. Samantalang metong yamong ordinary to. Remember, she was just an ordinary woman in her time. Very ordinary. Itang maging babae ka kahit na panahon na ita, very ordinary. There is nothing extraordinary. Nilalawan damong extraordinary, then mong lalaki. Kamita. Pero eko sasakit ang loob, kayong babay. Uling, tandanan nyo na mo, ang yang ding lalaki kataminon panalawan dito, ikayo ding peka marangal, ikayong peka masanting, ikayong peka biyaso, ikayong peka qualified, tingagadagan ng bagay. Pero alayang pinili ang Diyos karela metong man para maging dalan ng pamikatawan na ng Diyos. Pinili na metong ababay. Simpleng alang ipagmaragol, nune ing kayang ganap akapamintuan. Metong ababaing simple na lang paning ngayang kayamanan, nune ing kayang pangatawo
na sinesena at mahigit pa king ginto at diamante, uling iti para kayo, ing peka maulang diling regalo na ning Diyos, king meto sikluban. At bigyan para kaya. Nakalun patad, very timely. Ing pamuklat tamo, kaniting kakatamong kapag masusyan, ing piyesta da ring atlong anghel. Anghel, metong na dapat tamong piyalimbawanan. Anghel na magdala, magdalang kasiran. Magdalang kokoronting. Magdalang kayapan. Magdalang kabanalan. Magdalang legwan. Anyapin kalugupatan, panikwanan tamong bibiyebye, agpangking kasimplian ng Nona Birhen Maria, nakikatamong patilinan. Panikwanan tamong tukyan, ang yang ditmuman, itang kayang paralan na ning pamibiyebye na makatangad king kaburian na ning Diyos. Panikwanan tamong kumilos, agpangketang simpleng pangilos, ning metong ataong alang aliwang paninasan, nunay apakit ning kayang kapurian king apong Ginoo. At tatandanan nyo, nung agawa tamit na, sigurado na naman pwedeng agawa. Kailangan magpariban para sumanting kaya kayong buwak. Kailangan magpadagdag irap, man maging malago, kaya kayong lases. Kailangan patuto kayong kile, man masanting la forma. Kailangan miyaliwang koloreti, kabityo, karing kaya kayong asbok. Man kanita, maging malutula, pati na ipan, luluto na minsan. Kailangan mag-gym, man kanita, maging Coca-Cola body. Ang yampang Coca-Cola body, musana, at ang sabihan, wapin, Coca-Cola body, pero family size naman. Na kailangan ito. Uling libre, magpalago, king arapan na ning Diyos. Lawan niya'y Maria. At neng kalago. Not because she has a tantalizing eyes, not because she has kissable lips, not because she has a very good face, a very good figure, but simply because in her life, he tried to live what God wants her to be. And that is what God wants us to be. Hindi katamang Eucharistia, iting panalangin tamo. Kahit ang mimunang aldon, katamang novena. Iti ingumpisan tamong samasnan, king katamong pamibiyebye. Parati kong sasabihan, king balang ka piyesta, metong mo ingagawan tamo, nung bakit ating tamong piyesta. Para pag masusyan, ing pamipasalamat tamo, king Diyos. Umpisan tayong ining munang aldo katamong novena. Ing pamagpalago king arapanan ning Diyos. By the way, ing pamagpalago, amanong lago o legwan, yamo para kareng babae. Pati kareng lalaki. Uling kasi, ing tunay kabaldugan ning legwan, ala naman katang feminine touch. Nune atsuya king ugali. Pagpisabyan ning ugali, panlalaki, pambabae, pang kahit sino. Pang kahit sino. Itamungan. Pwede tamong pakiabutan ing maging malago. Pwede tamong pakit at pakilalang malago king kakatamong ugali. Ugaling makakristiyano, kalupan ng Kristo. Paralan malagwa, kalupan ng gewa ng Maria. O nano pang buri mo kanyan. Ganagan na malagwa. Dakal tamong santo na magpaganaka, nung naning dapat tamong gawan. Dakal na paralan na pwede tamong gawan, managawa tamo nang minsan isipan tamong masakit. Dakal ing pwede tamong itaya, man kanito ing kakatamong biye, maging yang payapa. Anyapin, sana, kening aldong iti, umpisan tamong magpalago. Bangken, tutuking bandwang magmasusi tamo. Potang mikitikitang pasibayo. Metong mo ing sabyan tamo. Kalago mo. At emo na sabyan, sana all, uling gana-gana, malago.
Kilay guning ipa, ting anak at ting Espiritu Santo. Amen. Our prayers today are brought before the Father by the ministry of the holy archangels, the pure spirits of the invisible creation, who constantly serve God and His people. For its petition, they will answer, Lord, hear our prayer. Lord, hear our prayer. That Saint Michael may defend and sustain Christians suffering persecution, let us pray to the Lord. Lord, hear our prayer. That those who proclaim the truth may be encouraged by the care of Saint Gabriel, let us pray to the Lord. Lord, hear our prayer. That Saint Raphael may console our sick and suffering brothers and sisters, let us pray to the Lord. Lord, hear our prayer. That we may be humble before the mystery of the creation we cannot see, let us pray to the Lord. Lord, hear our prayer. That we may always be aware of the ministry of our guardian angels, let us pray to the Lord. Lord, hear our prayer. God, our Creator, accept our prayers and petitions as we rejoice in the help of the glorious company of heaven gathered around this altar. We ask this through Christ our Lord. Amen.
Pray, brothers and sisters, that my sacrifice and yours be acceptable to God, the Almighty Father. May the Lord accept the sacrifice at your hands for the praise and glory of his name, for our good and the good of all his holy church. We offer you a sacrifice of praise, O Lord, humbly entreating that as these gifts are borne by the ministry of angels into the presence of your majesty, so you may receive them favorably and make them profitable for our salvation, through Christ our Lord. Amen. The Lord be with you. And with your spirit. Lift up your hearts. We lift them up to the Lord. Let us give thanks to the Lord our God. It is right and just. It is truly right and just, our duty and our salvation, always and everywhere to give you thanks, Lord, Holy Father, Almighty and eternal God, and to praise you without end in your archangels and angels. For the honor we pray the angelic creatures in whom you delight, redounds to your own surpassing glory, and by their great dignity and splendor, you show how infinitely great you are, to be exalted above all things through Christ our Lord. Through him the multitude of angels extols your majesty, and we are united with them in exultant adoration, as with one voice of praise we acclaim. You are indeed holy, O Lord, and all you have created rightly gives you praise. For through your Son, our Lord Jesus Christ, by the power and working of the Holy Spirit, you give life to all things and make them holy, and you never cease to gather a people to yourself, so that from the rising of the sun to its setting, a pure sacrifice of praise may be offered to your name. Therefore, O Lord, we humbly implore you, by the same Spirit, graciously make holy these gifts we have brought to you for consecration, that they may become for us the body and blood of your Son, our Lord Jesus Christ, at whose command we celebrate these mysteries. For on the night he was betrayed, he himself took bread, and giving you thanks, he said the blessing, broke the bread, and gave it to his disciples, saying, "Take this, all of you, and eat of it, for this is my body, which will be given up for you." In a similar way, when supper was ended, he took the chalice, and giving you thanks, he said the blessing, and gave the chalice to his disciples, saying, "Take this, all of you, and drink from it. For this is the chalice of my blood, the blood of the new and eternal covenant, which will be poured out for you and for many for the forgiveness of sins. Do this in memory of me."
The mystery of faith. Therefore, O Lord, as we celebrate the memorial of the saving passion of your Son, his wondrous resurrection and ascension into heaven, and as we look forward to his second coming, we offer you in thanksgiving this holy and living sacrifice. Look, we pray, upon the oblation of your church, and recognizing the sacrificial victim by whose death you will to reconcile us to yourself, grant that we who are nourished by the body and blood of your Son and filled with his Holy Spirit may become one body, one spirit in Christ. May he make of us an eternal offering to you, so that we may obtain an inheritance with your elect, especially with the most blessed Virgin Mary, the Mother of God, with Saint Joseph, her spouse, with your blessed apostles and glorious martyrs, with the archangels, and with all the saints, on whose constant intercession in your presence we rely for unfailing help. May this sacrifice of our reconciliation, we pray, O Lord, advance the peace and salvation of all the world. Be pleased to confirm in faith and charity your pilgrim church on earth, with your servant Francis our Pope, Florentino our Bishop, the order of bishops and all the clergy, and the entire people you have gained for your own. Listen graciously to the prayers of this family whom you have summoned before you. In your compassion, O merciful Father, gather to yourself all your children scattered throughout the world, to our departed brothers and sisters, and to all who are pleasing to you, either passing from this life. Give kind admittance to your kingdom, that we hope to enjoy forever the fullness of your glory, through Christ our Lord, through whom you bestow on the world all that is good. Through him, with him, in him, in the unity of the Holy Spirit, all glory and honor is yours, Almighty Father, forever and ever. At the Savior's command and formed by the divine teaching, we dare to pray. Datang ke kami
kami, ning salami kita. Ating mamamatawad mi, kareng ikasala ke kami, emuke ipay sa hulking tukso, nunay ikabusking baro. Deliver us, Lord, we pray, from every evil. Graciously grant peace in our days, but by the help of your mercy, we may be always free from sin and safe from all distress as we await the blessed hope and the coming of our Savior, Jesus Christ. For the kingdom, the power, and the glory are yours, now and forever. Lord Jesus Christ, who said to your apostles, "Peace I leave you, my peace I give you," look not on our sins, but on the faith of your church, and graciously grant her peace and unity in accordance to your will, who live and reign forever and ever. Amen. The peace of the Lord be with you always. And with your spirit. Let us offer each other the sign of peace. Cordero ning Diyos, ikang nilalako, ing kasalanan yato, pakaluluan mo kami. Cordero ning Diyos, ikang nilalako, ing kasalanan yato, pakaluluan mo kami. Cordero ning Diyos, ikang nilalako, ing kasalanan yato, biemuke kami, ing kapayapan, biemuing kapayapan, biemuke kami, ing kapayapan, biemuing kapayapan. Behold the Lamb of God. Behold him who takes away the sins of the world. Blessed are those called to the supper of the Lamb. Lord, I am not worthy that you should enter under my roof, but only say the word, and my soul shall be healed. A friendly reminder for an orderly reception of Holy Communion. Please follow the instructions from our CGC or Azarets, where we will fall in line. Receive Holy Communion by the hand and no more saying Amen. Thank you. At malaus ka,
at maneku, harapat dapat, mekeni malaus ka. Ikaing tulang, pagdulapan ko, ikaing tulang paninapan ko, tulang daisip, alang kapante, ikamu at alana. Mekeni Gino at malaus ka, pening puso ko, lungog ka. Bistak maneku, karapat dapat, mekeni malaus ka. Let us pray. Having been nourished with heavenly bread, we beseech you humbly, O Lord, that drawing from it new strength under the faithful protection of your angels, we may advance boldly along the way of salvation. Through Christ our Lord. Amen. Siklod tamo ko. Pamagpagulaling king induning Santo Rosario, Lanabal de Angeles. Reyna ning Santo Rosario, ing kaming indu ning Lanabal de Angeles, dururup kami ngeni bilang meto nga memalen, magsaya king labanan adelanan at penyambutan, meto nga pangakong binye at metupad, meto nga panahon ami labas at hanggang ngeni mabiyekeng pinubluban mi, lugod at inggap mi at ablasanan, ing patulonan yung inawad mi, ing kapasalamatan, ing apong ginu pupurian mi, ing apong ginong sasamban mi, malming indu, kabang ding labi mi, mamapsel ng maneneng pangadi, ding gamat mi tatalan karing butil ning rosaryo, ding kaya kaming tud makasiklod, ding matami makatangad lakeko, ikami po maniga po kaming miyuman, king kaya kayong pakalulu, kaya kayong kalam, kaya kayong lugod. O induning kapayapan, ibait me ing ginu karing puso mi, ibait me ing kapayapan kaya ding yato, ibait me ing berbong mamye kapaldanan, king eganagan ng kasakitan. Magwagi king kasalanan, kapamilataning lugod, manyambot king kamatayan, at magdalang biye alang angga kaya kami. At kalupa nanitang misan memilatan ko, para king pamagwagi king kasalpantayanan, kareting islami, panalangin mo kami, ngening oras pong ini, king kaya kaming pamipagkal, para king katutuan at justisya, para king pangalaganap ning kapayapan at lugod kang Kristo. O Rey nami, induning Balen Angeles at bansang Pilipinas, king kaya kayong malugod agamat, dadalan niya Jesus, ing kaya kaming Diyos, ing kaya kaming ari, ing kaya kaming talapangabos. Dadalan niya para kaya kami yang samban, at pagsilbihan para luguran at paulina, akit mi, ing kaya kaming pangakabos. O Indo at Rey nami, agyamang po at mga latib ladening puso mi, maragul naman po ing kaya kaming lugod kaya kayo. Anyawarin mi po, ing datang kayo at makisawot kaya kami, kaya bening pakamalan yung anak. Ban bendisyonan ning kaya kayong mayubong pangayatyo, para lamdan nyo kami at papanatilyan king kaya kayong lugod at lingap.
a fiat at magnificat ni nga pong Ginoo. Para ikayo po, dalan nyo kami kingalang kapupusan, nung kaninong lagyo ngeni kami mamawos at misasan metong. Amen. Salve Regina, Mater misericordiae, vita dulcedo, exes nostra salve, a te clamamus, exules filii Evae, a te suspiramus, gementes et plentes, in agarimarum vale. Ea ergo, advocata nostra, Dios tuos, misericordes oculos, ad nos converte. Et Iesum, benedictum fructum ventris tui, nobis, vos hoc exilium, oscende. O clemens, o pia, o dulcis, Ora pro nobis Sancta Dei Genitrix, ut nihil efficiamus promissionibus Christi. manalangin tamo. O mayupaya talananggang Diyos, ami sadya king katawan ng puang kaladwa, naning maligayang Birhen Maria, maging karapat dapat tabaka sa utaning kekang anak, king pamakiagam kambening banal na Espiritu, pagkalamu kabang pagsayan miyo, ing kapigaganakan kayo, pikabos kami sana karing kasalukuyan na dewakan, at alananggang kamatayan, paulining kayang maganakang pamamilatan, kapamilatan na mo ring Kristong kay kaming Ginoo. Maria, kambening malugod ng anak, bendisyon na nakatamungan. Luklok tapo sagli, please be seated. Today is the first day of our novena in honor of our beloved patroness, Mother and Queen of the Most Holy Rosary, La Naval de Angeles. And it is my pleasure and my gratitude to present to you all our Mass presider for tonight. Back when I was a seminarian, some 10 years ago, anyang kalub ko po seminaryo, ing megmisa tamong ni yung kanakong profesor king Kapampangan Culture. At mo naman, anyang diakono ko, siping bale o siping parokya miya po. Ako po makadestino ko kanita king masantol at ing kakatamong megmisa ngening bengi, makadestino ya king makabebe. Among topi po, ing kakatamong previous parochial vicar, Paunakane. He is his nephew. At ing megmisa tamo po ngeni is the parish priest of San Nicolas de Tolentino Parish, Macabebe, Pampanga. My beloved friends, dear sisters and brothers, Angeleños, let's give a big round of applause
our gratitude to our Mass presider for tonight, the first day novena, Reverend Father Marcelino Amonglino B. Mandap. On behalf of Father Noli, our parish priest, Father Macmac and Father Meg, the HRP clergy, and the parishioners of the Pisamban Maragul, dakala salamat po king pamanangu. King tutuki kayo pundatang Kenny, sabihan mi po king balang metong, ba, kalagu mo, alina po, sana all, kaya kaming amano. Among pasibayo, dakala salamat kaya kayo. Tomorrow, our Mass for the second day novena in honor of Our Lady of the Holy Rosary, La Naval de Angeles, same time at 6 o'clock in the evening. Ating kakatamo pong magmisa, Reverend Monsignor Greg L. Canlas, rin pong renowned liturgical music kapampangan, mag-compose po kaya po king kakatang Archdiocese. Ditak mo pong announcements, atin pa rin pong devotional booklets, at siya po kareni rin kakatang novena prayers in honor of the Virgin of the Holy Rosary, the Santo Angel, and at the same time, Apong Mama Kalulu. Atin pong booth ka rin if you want to have a copy, maglimos po kareting novena booklet. And then at the same time, atin pa mo rin pong tickets of our first wave of raffle for the restoration of Pisamban Maragul. Yung pong draw na yung kakatamong ticket will be on September 30, 2023. Pasibayo po, dakal salamat kaya kayongan. Please all rise. The Lord be with you. And with your spirit. May God, who through the childbearing of the Blessed Virgin Mary, willed in his great kindness to redeem the human race, be pleased to enrich you with his blessing. Amen. Amen. May you know always and everywhere the protection of her, through whom you have been found worthy to receive the author of life. Amen. May you who have devoutly gathered on this day carry away with you the gifts of spiritual joys and heavenly rewards. Amen. And may the blessing of the Almighty God, the Father, the Son, and the Holy Spirit come upon you and remain with you forever. Amen. Go in peace. The Mass is ended. Thanks be to God. Inmaculada Virgen María, sin pecado concebida, rogad por nos, que le morir.
Inmaculada Virgen María, sin pecado concebida, rogas por nos,